masangala ndi chimwemwe ndikulande nonse amene mukutsatira Kanema Captain Media. Leronso tili kunchewu mudzi mmene mwa agalawa kauwa tiye kwataine pano tili pa Kampepuza Mosque. Malo ano takhala tikubwera ndithu mwina maulendo kwanja anayi ngati mwakhamu kutitsatira pano pa Kanema Captain Media, mwina mwakhamu kuona mavideo zosiyanasiyana amene tajambula kuchokera kuno monga manthawi zonse tilinso ndi zochitika zimene ana amene amachita maphunziro a madrasa akupanga graduate, mwambo uja umene timautcha kuti mwambo wa chilemba. Mwa nthawi zonse muli ndi ine mkonzi komanso mulutsi Felix Van Kapenojes, tikhala tikumva mmene ana akuphunzira pano kusanthula zinthu zochitika kufotokoza buku lija la Qur'ani komanso kusanthula zitabu kuti nonse mukakhale mukuzitsata ndikumvetsetsa komanso kuchitira umboni kuti sukulu imene ya Kampepuza ikusula ana osiyanasiyana kuchokeranso madera osiyanasiyana. Wasalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zina langa ni Shafi Ahmad, nimaphunzira pano pa Kampepuza madrasa. Sheikh yanga ndi Sheikh Musa Abdul Rashid. Naphunzira Qur'an komanso kumasulira ndikuphunzira zitabu zinazosiyanasiyana monga bada udhahuri ajinafia fahi komanso ndi zina zambiri. Ine kulimbikitsa wanga ndi wakuti akwena kuphunzira za Allah subhanahu wa ta'ala kwa umoyo umene angaonjoye pano pa dziko lapansi. Ngati anga maonjoyo moyo umenewo ndi kuchita zinthu zoyipa, aziwe kuti kumwamba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kulibe malo awo. Ndiye iwo chimene akwenera kuchita ndi kulimbikira maphunziro a Allah subhanahu wa ta'ala, ndicho linga chakuti kumwamba azakakhale anthu okhulupirika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuti kunjoya kumene akunjoya pano pa dziko lapansi akanjoyeso janna insha Allah. Ebada gwindi bafuturu amamwamowa komanso zagati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ine zina langa ndi Jafar Solomon, maphunzira pano pa Kampepuza madrasa. Sheikh anga ndi Sheikh Musa Rashid. Ndalimbikitsa anyamata anzanga amene akungokhala makukamu kuti akuyenera kusakasaka maphunziro chifukwa chisilamu chimene kuti tiyenera kusakasaka maphunziro kuti tizitumikira.
Allah azakufusa lonjezo lililonse Allah azakufusa kodi udakwaniriza Allah azakufusa kodi udakwaniriza Allah azakufusa lonjezo lililonse Allah azakufusa lonjezo lililonse Allah azakufusa kodi udakwaniriza Allah azakufusa kodi udakwaniriza Allah azakufusa basengolomaliza lingakule lingashebeiwe dilonjezo lingakule lingashebeilo dilonjezo ngadi udalonjeza iwe uzafusilwa kodi udakwaniriza kabena sudakwaniriza innal wa'da kana mas'ula innal wa'da kana mas'ula lonjezo lililonse Allah azakufusa kodi udakwaniriza kabena sudakwaniriza iwe umachiraji bwana cholonjeza zintu zomwe suzakwaniriza mamulonjeza nzako iwe ndizakukwatira mamulonjeza nzako iwe uzandikwatira mumabasi pamtima uziwa ukumupusitsa umajoji uziwe lonjezo linadulitsa moto wa Yohana lonjezo lililonse Allah azakufusa lonjezo lililonse Allah azakufusa kodi udakwaniriza Allah azakufusa kodi udakwaniriza Allah azakufusa basengolomaliza siyeji bwana iwe polonjeza usamasele ule iwe polonjeza mamunamiza mwana cholinga hasiyegulira ndikakukulira gamba kumabe akuna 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 Jina langa ndine Yana Majidu, mwana wanga ndi Twaibu guys. Ineyo wambele leli ndilanga lelo ndi mwana ndinapimiza ku madrasa. Inshallah azandi pempelera nditamwalira ku masomero bwino kwambiri kisana ndikupita ku masomero ina ali wose. Koma nditajimva munthu wanga kuti wakampepuza ku madrasa. Ndinayiga imani munthu mwanga ndikutumiza mwana kubwera kuno wakampepuza. Uthenga wanga ndikulimbikisa asilamu anzanga kuti amene ndanda matamba kumomotenta atumize kuno ku madrasa. Kuka madrasa ndi abwino kusiyana ndi kumpira masewera ena ndi ena. Inshallah mwana akabwera kunoko amakhala mwana odalirika. Ndi ineko pose pose ndikupempha anzanga asilamu azimayi tetiyimikiza anakubwera kuno ku madrasa ndi aulere. Maloto lelo mwagwaniriza Chizangalalo, chizangalalo Chizangalalo, chitochere kwa nungu Chizangalalo, chizangalalo Chizangalalo, chitochere kwa nungu makoa alipeleka baibai kwa shehe watu kawaja dira shehe watu kila shishini za chukulu mjitu hapa nivuona sepano jitu akipitu yusira na mali watu wa sepano jitu kukitu yusira na mali watu wa sepano jitu Nijeri ndaketi anamene wa jitu apele kusembele kuno Nijeri ndaketi mambo ya jitu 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 kuvaona shehe anabele za jabu
akulemba ndikumanya mola mwana mwezi mashina hapo ndikumosangala akuyima ndikumosangala nengadira nditu ena sambili jambo ya ndikumosangala chamisa kulinga nditu zimene ndikone kule amashanga mwambaili kwa nimosangala kwa mbili nditu kugana kutana majaja katatumika denti kujaina ashene hapa alikanisa nditu kutuza nama nditu karibu kwa nama nditu kwa mbili amena kunyamuleshala mmanda chimene chikusamiza kuti palibe ina wathengeza zonsezi koma ndi Allah subhanahu wa ta'ala mulungu mmodzi zosangalatsa makolo aidi tutathokoza ndi mwambo wabwino ndipo mmene chonalepeya zikizi ndicholinga choti makolo akaona kunyumba mmene zinthu zikuendera zikomo tipange masunga kayi chonde makolo ndititini tikafune malo tikhale tione kuti mwambo wako tiyambe. Salamu alaikum. وأنا أقول أهلا وسهلا ومرحبا بك وأنا أريد أتحيكم بتحيات السلام وأنا أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا اسمي شافعي بن أحمد أتعلم في كامبس وان مدرسة أستاذنا شيخ عبد الرشيد. جئت بدعاء رباكم الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. اللهم ربنا تكبر من إنك أنت السميع العليم واتوب علينا يا مولانا من إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تكبر عبادنا. اللهم اغفر لي والوالدايا والمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي والوالدايا والمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم تكبر عبادنا وصلاتنا. اللهم اغفر لي ولأخواننا الذين سبقونا بالإيمان ومتنا بالإيمان وخشرنا بالإيمان ودخلنا الجنة بالإيمان. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد بفضل الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Ainditu titogoze Sheikh Shafii potipangira dua kutikisa mmanja mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa ana ulidu akhbarakum ya dhaif al-akram wa ana aqara ahlan wa sahlan wa marhaba bikum ya ikhwatul karim. Ana ismi Shami'un Abdul Aziz أتعلم في كببزة مرقد الإسلامية. أستاذعنا شيخ عبد الرشيد. جئت بالقرآن سورة الملك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لي ولكم وهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Assalamu alaikum. Ndizonyadisa kwambiri, zonyadisa kamwana kang'ono ngati akakuwerenga Qur'ani. Alhamdulillah, ndi zinthu zosangalatsa kwambiri. Zimene zikutanthauza kuti ayi ndithu zinthu zabwino. Komatu mtengo kubereka zipaso kulinga uli ndi phata tisamalepera ashehe taponyera ashehe. Mtengo kubereka zipaso umakhala ndi phata. Tiye ndithu. Assalamu alaikum. Mosunga nthawi ndithu makolo tifupabe. Tikukupemphani tifupabe, nthawi ilipo tifupabe. Koma mutisungire nthawi ndithu. Tipemphe kusogolo kuno mai shehe abwere pafupi akhale kusogolo kuno. Ndina Frank Morgan, panzikiti pano ndi mwana Lazak Morgan. Ubwino umene naona shehe amene wa amaphunzitsa bwino dini ya Chisilamu. Ana ambiri akhala tikusirira, akhala kuchoka pano ana ochuluka kumanka mizikiti yosiyana. Bwino otumiza ana ku madrasi ndi chinthu chabwino chifukwa timakweza dini ya Chisilamu patsogolo. Dzina langa ndine Ali Twaha Lemani, ndine shehe ndimachokera Baraka mbali ya Kunkaya huko. Ndabwera kunoko kwa Kampepuza wasatira Shehe Musa Rashidi chifukwa cha ntchito yawo imene akugwira ku chipembedzo. Iwo wandi shehe amene akugwira ntchito imene ikudera kuno kwa Kampepuza imene ili yofunikira kwambiri pa chipembedzo chathu cha Chisilamu. Akuphunzitsa ana ochuluka kuphatikizapo ineyo mwana wanga kumaso zidzukulu zanga zakhala zikusoma kuno, ndipo ena mwa iwo panopo ndi maustazi, ena iwo panopo akuli kusalima kumaphunziro amene akuyembekezeranso kupita mwina madera ena, komano chiyambi chake kumakhala kuti kunoko kwa Shehe Musa Rashid. Chifukwa cha ntchito yawo imeneyo ndi imene yandichititsa ineyo kuti ndibwere ndizathe kukhala nawo pa mwambo wawo wa tsiku la lero lino, limenenso iwo akusangalala kusiyana ndi ana ena amene akhala nawo kwa chaka chimenechi. Ana amene watu ine ndikuwapempha onera kuti akuyenera kusatira zimene shehe amaphunzitsa kuzera ku mabuku amene iwo waphunzira, chifukwa akakasatira zimenezo ndiye kuti akasochera komanso akaonesadi umunthu wawo kapena kuti akaonesanso kuti anapita adi kumapemphero maphunziro a chipembedzo. Akuyeneka kukalemekeza makolo ndi kukaona anthu amene sanaphunzire kukhala ngati anthu ofunikira. Akakalemekeza anthu amene asanaphunzire ndiye kuti anthu aja osaphunzira akaziwira ku ubwino wokuphunzira, koma akakanyoza zikaonesa ngati kuti amazaphunzira mwano. Ndiye kuti akuyenera kuwalimbikitsa kuti ana amene akalemekeze makolo ndi kusatira malamulo a Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum. Mwana wa mwana kwambiri koma mwana amene arabika kuja osatuma sewera ndipo ndi muya ndimene amachitira Sheikh Musa Abdul Rashid. Kotero tikuoneani makolo kuti kodi Sheikh Musa mwathokoza banji. Takbir. Ndipo risadi mashini kwambiri amene anatimirira mwana amene Saadi Zibana amene ni mwana amene sowanyamula zonse kutenga za Sheikh Musa Abdul Rashid. Takbir. Ndiye tikuoneani soni makolo kuti kodi muthokoza banji kwa Sheikh Musa Abdul Rashid. Takbir. Hayi ndi mune. Assalamu alaikum.
malinga na nditawi ndi mmene tikuona azimai taima nikaye pepande pande. Assalamu alaikum. Kopera domakaniso akunena kuti kumatula kunena kuti zilichonchi chimwemwe chake makolo apempha kuti funa kuonetsa kuti kwa Sheikh Musa kodi kuli kuthokoza mwapaderadera ndiko pano afupa akaye Fajibu afupa akale Saadi makolo akamaliza ndikhala nthawi imene itakale ya Sheikh Musa Abdurashidi ndi makolo afajibu Solomon kuonetsa chimwemwe kana akakamaliza ndalo waso makolo Saadi kuonetsa chimwemwe. Mashallah. Assalamu alaikum. Kuwasilia mwana wao kutaka shehe hizi tuzosaka za kaputa kama makolo bosanga la sanditu makolo na mwasaka la sanditu sisi na uone makolo tukakale namo tukakale nayo tukakale nayo Wakubali makolo yana nawe samina kuona kunyapa mtima. Andipeze bana kusema kufika shehe. Andipeze bana kusema kufika shehe. Amena kuona kutinda saria nani mwana wangu. Aindi tuzosanga sandiku tuone ya mujibu. Makolo kunyaji na vitu kunyaji. Asante ni Sheikh Musa Abdurashidi hukumu. Asante ni Sheikh Musa Abdurashidi hukumu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hai nditu ndimene taonera mamakolo nditu kufumba shehe watu mosangalasa. Zosangalasa nditu mmene mukuonera makolo akubwera nditu. Kusangalasa nditu. Afubana kweza nditu Kurani nditu. Kurani ngamini Mungu nditu. Kurani nditu. Kisaiwane sa shehe ya Kristo mtize tukako yura shehe. Ashehe ayikura nshidi wekana ndika nditu. Makole kisaiwane nditu. Kwetu kibu msangala. Hai nditu ndimene mkuone ya mamabu sangala sa ndine nditu.
Mbele lino waliwe kubaka mpepusa. Mbele mgone wa mazimai weza wa matizabu ya Tongola. Kusanga wali ya nditu wani, nditu wako, za nditu biani. Makoro kisaiwale. Ashehe yesu, ashehe kwenye kikafite. Amene wawandi sita kasita hadi wasuwani wamewa. Kisaiwale ashehe watu wa kwenye kasanga walila ashehe. Ndibu mbele mkumpera baize sanga wa sabitu. Kukululu anakoza Kurani. Haya. Ashehe kisaiwala, ashehe kini kafuta, ashehe azimaya, ashehe kisaiwala, kisaiwala mozi kini kikapeleka usenge kwa ashehe yaki akiraisibe kama ndiko kutu. Mwesunga nkari mokoro tieni tiambe tugolele mawoma atu mambo kupitilira nditu tieni tugolele mawoma atu tugolele mawoma atu nditu mwesunga nkari mwesunga nkari mokoro tieni tugolele mawoma atu. Kuchita dawa ni chintu chimozi choziwisila ku bantu za ukulu wa Allah. Ndiye kunoru kumabwera anosiyana tamva ndithu mmene ayankhulira makolo komanso ashehe ndi anthu ena osiyana kuti malomo yamba muja muzaka zoyamba zimene timakhala kubwera mbuyomu timakhala ndi anochokera mwina kuno kuntcheu ena kwa kubalaka koma ndithu lero tamva kuti ndi ana ena amene achokera ku Lilongwe ena achokera ku Machinga ena Mangochi kumene zoyenza kuti skulu imeneyi ikusula ana osiyana maphunziro amene ana akuphunzira kuno ndi maphunziro amene akupita patsogolo. Ana akapita kunjaku akumaoneka kuti ndithu akuphunzira zinthu zodziwika kuchokera pa skulu pano. Uchite propageti we mau ya Allah nangu vesi imozi iwe imozi. Uchite propageti we وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. نعم. أولا أنا أريد تحية بتحيات السلام وأن أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأن أريد إخبار
واستغفر الله لي ولكم. وهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. أنا اسمي سعد جبانة، أتعلم في كبب المركز الإسلامية. أستاذ هنا شيخ عبد الرشيد جئت بالبيان. Daima kusogolo kwa nukuno mutu wa ulaliki kuipa kosi ya swala. Salamu alaikum. Tisi wa ina ndino asibalenga ulemekezeka kunena sokuti swala ni faradhi ndiyo kaka misida pa chisilamu kwa muntu wina aliyese kupempela ndikofunika kwa ina ndinu. Muhadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akunena kuti la sahima fil islamu limani la swala, kulibe tumaloke tuku chisilamu kwa muntu twamene sa swali. Salamu alaikum. Ino asibalongo lemekazeka ndaima kusogola kwa nukuno ndi chitabu chimenechi cha Duratin Nasuhina. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam banali ntenga wa Mungu tendeleni wadalisipita kwa iye jalsu yauma yatana kala siku lina maa sahabi pamoja ni masahabu. Fajaa shabi yatwana tunyamata min irabi amana latala analigulunjika ila albabi almasjidi kukomola zikiti wa huwa yabuq kama nyamata yanala kulila. Faqala alayhi salatu wassalam ndiana kula ntanga Mulungu tendel bada sibita kwa iye ma yabuki ya shabi kwa dukulila chani wa nyamata. Faqala dipatu nyamata janati ya Rasulullah wayi wantanga Mulungu mata abi bambonga to malila walaisa lahu kwa mateneo kafan sana fikede sanda wala ghusari kapena kusambisida. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم دياتو Mtume Muhammad صلى الله عليه وسلم أنا وأوسى مصحابه wake Abu Bakari wa Umari kama sa Umar radiyallahu anhuma sangacha Mulungu chipita kwa hiyo. Fadhhabu ila almayit ndiana pita tu panyumba ndiyo mugunali malilo faraaya ndipo anaona mathali likhunziri al-aswad chingumba tamojmoneka takuda faruja ila an-nabiy alayhi salatu wassalam kana kwana bolela kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. tikafika pamene pandikoti wa akhiru dawan anna alhamdulillahi rabbil alamin wa hadha assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum. Shekhe wanapeleka bayani. Assalamu alaikum. Si fasiri imesinima pusifandagi tikatindagi ndegu nena kuti qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maana ndikuchula ndikutafira kwa masa kujua kudani kueleka. Assalamu alaikum. Ine ndano sima pusisanao nijifanya shekhe ho kitabu chimena kuelenga achopi chilibe mafataha chilibe makisira ena kujiziwa chilibe madhama ndi kitabu chapa dela kwa mbi chongo lemba bil lughati al arabiyya jidda. Assalamu alaikum. Ndi mmene tikupani ndi mmene tamuferera onsewa mmene tikwaonera musaone kuchepaku inshallah taala muzandiitane ngati mufuna ana amenewa muzandiuze ndai muzakozeke kwanuko ndeti zabwele ndikazabwela faction zangu kala ya anawa ndineyo. Assalamu alaikum. Ndiye musaone kuti kodi anawa nzona adi kapena nzaboza ndi mmene taoneramu. Jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum.
Haindi tumosunga nthawi anyamata tikuthokozeni zikomo kwambiri popanga chiganizo chosangalala ndi ashehe athu kufuna kwafu pa ashehe athu ndithu agwira ntchito yotamandika mwambo ndithu wosangalatsa ndithu umene ukuchitika pano pa Kampepuza. Ife kwambiri ndikukuthokozani ngati eni dera kuno kuti pacho zoyitika zonse zimene zimakhala pano inu mmakhala nafe ndipo mmatiyitana simutiyiwala yayi tikuti Ambuye akudalitseni. Ndimafuna ndiwalimbikitse makosana ali apawa kunena kuti mwasankha njira yabwino. Takbir! Ife tikapita ku Baibulo limanena kuti pachiyambi Mulungu analenga kumwamba ndi dziko lachani lapansi, nalenga munthu kuchokera ku dothi namuzira ndi chani chake ndi mpweya wake nakhala ndi moyo. Komano munthu akapanda kuphunzira zimenezi mudzapeza kuti dothi ndi dothi zake likumenyana yapo pamene Yosefe adatitenga kuti ku dothi. Mudzapeza dothi ndi dothi zake likutukwanizana yapo chifukwa chonena kuti talephera kuphunzira unzika weni wa Baibulo. Ndiye mudzapeza kuti makangano kukonzerana mfuti chiyani chifukwa chakuti sitikudziwa kuti inu ndinu dothi. Inenso ndine chaninso ndili pano ndine dothi chifukwa Mulungu adangopanga munthu mmodzi kuchokera ku dothi. Ndimafuna ndikuyamikireni mmene wayankhulira mwana uja apa. Ambuye akutsogolere kuti mpaka nakutsogoloko iwenso udzakhale nzika yophunzitsa anthu ena nonse muli apa. Takbir! Takbir! Chonde makolo mokupe mpani mokule megezani. Tieni tibwerera mbuye tipangeza wana yena. Zochitika zidakali ndithu. Ayi ndithu zosangalatsa mwambo ndithu kuyenda bwino. Tikuona makolo akusangalala mkati. Assalamu alaikum. Kukumana malo amodzi anthu osiyana-siyana amene tafika malo ano ochokera madera osiyana-siyana. Izi ndi chinthu chamtengo wapatali kwambiri chinanso chimene Mulungu adatichitira mu izi. Tikuyamikira mapadera kuti Mulungu apitirize kuti chitira zabwino monga mmene zikukhaliramo. Sinditenga nthawi kwambiri kwanga ndikungofuna kuthokoza ndi kulandira. Tikulandirani mashehe nonse amene mabwera kuchokera m'mizikiti komanso madera osiyana-siyana kusakhala nafe pamwambo umenewu. Izi ndikuchitenga kuti ndi chinthu chamtengo wapatali kwambiri chifukwa si wonse amene amakhala mashehe akamva kuti shehe nzawo ali ndi dongosolo ili amamuyendera. Assalamu alaikum. Choncho ine ndikuyamika mwathunthu kwambiri kuti inu mashehe amene mwataya nthawi yanu kubwera malo ano kusakhala nafe. Allah subhanahu wa ta'ala akupaseni zabwino. Ndikathokozenso kwambiri mafumu athu amene timakhala nawo samatinyoza. Ichi ndi chinthu chamtengo wapatali kwambiri chifukwa timaziwa ndithu kuti ndife anthu kulakwisa sitimalephera koma mafumu athu simmatitengera. Kotero tikukuyamikani ndithu ndipo kusimene mmatichitira pitirizani ndithu chifukwa ino ndi amodzi amene mukuonetsa chitsanzo chabwino kudera kuno komanso boma lino la Nchewu. Takbir! Allahu Akbar. Ndikalandirenso amene ali aziphunzitsi ana amenewa amapita ku skulu. Ana amenewa amapita ku skulu, ena ali ku primary, ena ali ku secondary. Tinene zoona
kulela mwana kumakhala kothandizana kwa maponyerana. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Choncho ife tanjola wendi chabwino azipusatu ti aitani kuti tukuya mikani azipusisi ahedi komanso ndazipusisa amene mabwera malwano kusakhala nafe chifukwa izi ndichamtengo wapatali kwambiri wena atu saka tabwera ayi koma inu munachiona kuti ayi munhu ngati wakuitana amene ali munthu zako uyenera umuvomere ndikukhala nafe mwizi tukuya mikani chito imene mmagwira ita iyo sura ana kumapusisa ndi imeneyi kunonso anaja ndi mmene mukwaoneramu kota timalimbikisa ndithu kuti anawa akuyenera aphunzire zonse aphunzire sekula komanso aphunzire madrasa ndicho linga chonena kuti tikhale ndi atsogoleri athu abwino mdera lino komanso mdziko lonse la Malawi. Assalamu alaikum. Takbir. Ndikuthokoza kwa nonse amene mabwera sopano osiyanasiyana madera mosiyanasiyana. Izi ndi chinthu chamtengo wapatali kwambiri chimene ndichitira choncho ndikayamikire mopaleyadera kuti Allah subhanahu wa ta'ala akupaseni zabwino inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Takbir. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Takbir. Assalamu alaikum. Abikum ya akhwanul karim. Anna ismi Idi Kandulu. Ataalamu fi kampepu za marakazi islamia. Ustaziuna Sheikh Emu Abdurrashidi. Jitu bil Quran surati Naba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasa'alun an-naba'il azim alladhi hum fi mukhtalifun kala sayalamun thumma kalla sayalamun alam naj'al al-ardha mighadan wa quli qawli hadha wastaghfirullah al-azim wa hadha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Takbir. Takbir. أولا أن أريد بالتحيات السلام وأن أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وأن أريد إخباركم يا ضيوف الأكرام وأن أقول أهلا وسهلا ومرحبا بكم يا أخوات الكريم. أنا اسمي إسماعيل كابولا أتعلم في كامبس مركز إسلامية
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Panthawi ino anawa asiga imalaye ni apa. Tipempha makolo abwere mwachangu ana onse atatu tidzafupe mosunga nthawi kuti ana ena akwerenso inshallah. Bi Qur'ani surati an-Naba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل للعظام خدا صدق الله العلي العظيم وقولي قولي هذا واستغفر عظيم لي ولكم وهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عظيم لي ولكم وهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا أن أريد التحية بالتحيات السلام وأن أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أن أريد إخباركم يا ضيف الأكرام وأن أقول أهلا وسهلا ومرحبا بكم يا إخوات الكريم. أنا اسمي حمزة حسين أتعلم في كامبس المركز الإسلامية أستاذنا شيخ عبد الرشيد. جئت بقرآن سورة النبأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا صدق الله العلي العظيم. وأقول قولي هذا واستغفر لي ولكم وهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ورحمة الله تعالى وبركاته.
ما شاء الله. أنا أريد إخباركم يا ضيوف الأكرام وأن قورا أهلا وسهلا ومرحبا بكم يا ضيوف الأحباب. أنا اسمي أشرف فرانك، أتعلم في كامبس مركز الإسلامية. أستاذنا شيخ عبد الرشيد جئت بالقرآن سورة النبأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما يتساءلون أنما يرضين الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا. صدق العلي العظيم. وقل قول هذا واستغفر لي ولكم وهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nisomba mmezi ya ditemani gaba. Utume wa idilizawo na idilizani الله تعالى وبركاته. وأنا أريد إخباركم يا ضيوف الأكرام وأنا كورة أهلا وسهلا ومرحبا بكم يا أخواتي الكريم. أنا اسمي جزاك سولومون، أتعلم في كامبس المركز الإسلامي. أستاذنا الشيخ عبد الرشيد جئت بالقرآن سورة النبأ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا. وقل قول هذا واستغفر لي ولكم وهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salamu alaikum. Aizo sangala sanditu mambo mena ukupitilira. Tipempe makolo ana atatu amene wabere kusogolo kuno ndicho linga choti tifupe. Tipempa anamali yathu nditu asike pasanjapo aimera ye Mulungu mosunga nthawi.
sangalasa makolo itu berani itu mzafisha itu ashehe wafanya ashehe itu jiponya ashehe itu ndana branch ya Itali itu ashehe zake ni ashehe Chonde makolo 20 fube ashehe tisaiwale ashehe etieni haya pia ni makolo tisangalare makolo shehe watu kisaiwale tenji mfuke shehe Musaka kamile kuwana kwa mashehe yote kamile wakiishi kamile Berani makolo ndipo Now shehe wakati bila shida ya bino pia ni makolo tisangalare ndipo zikutika kama makakibusa siku leo omuundu haidi kani yesangala santipu mkona makolo mnena kusangala diramo pia kifiri makolo pia afidana utalimbikise tisaiwala shehe wapio nditu mapo yewa shehe wapio Nanye na kila shida ya ikulu nditu Mkoboje Mkoboje
osangalasa ndithu azimayi fupani shehe wanu ayi ndithu mulimbikiseni shehe wanu mufugeni ndithu. Alhamdulillah nkhani yabwino ndithu zimafunika choncho ndithu ashehe atu ndithu zofunikira ndi zimenezo. Salamu alaikum. Ayi ndithu mwambo wosangalasa ndithu makolo taona akupina mkati mosangalalira wana pa nthawi ino mwambo kupitirira kupita chisogolo ndithu. warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemika Allah subhanahu wa ta'ala mino kabisa function mene yajilemba kuti iteke ngati mene ina ririmu muyizindu kuchitenga kuti ndikintu chantangwa patali kwambiri chimene mungwadisi kotero kuti langa ndi pempho komanso kulimbikitsa kuno ku Malawi azibale anga sika mwanzanga kuti chonde tayesetsani mubweretsana pano pa Campus Islamic Center imene ndikutha kuphunzitsana za dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chonde yezitsani ine Sheikh Musa Abdul Rashid longoso wake ndio
ichepa kwambiri imangofuna makolo muchapasana chakudya ine ndikumapuzisa ndimone mapuzisa ulero izi ndikupemphani makolo kuti aizitsani ndipo mungapanga zimene zikani okondwera komanso kusangalala kuno Malawi kuona kuti chisilamu kupita kusukulu. Ndithu mmene monso ndi mmene tikuchitira zochitika zathu kuno kwa Kampepuza. Chakumapetopeto mwavaso ndithu kuyankhula kwa Sheikh Musa Abdulrashid amene ndi mphunzitsi wa ana amenewa amene amakhala kuphunzitsa ana amenewa kuno kwa Kampepuza. Ndiye monga mmene mawu amafotokozera kuti zokoma sizimachedwa kutha apanso ndikhala tikusiyana pamene tikumaliza programu yathu kuno kwa Kampepuza, ndipo ndikuthokoza chifukwa choti mulali pamenepo kukhala nafe kutsatira zonse zimene zimachitika kuno. Monga manthawi zonse ine Felix Van Captain Ojes ndikufunirani sabata yopambana kuti pa zonse zimene mukuchita Allah akakutsogolereni. Wasalamu alaikum taala wa barakatuh. Syukuran, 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 pada sore.